Cześć! Oglądamy Was. Fajnie. Dziękujemy Wam, że jesteście. To tak sobie pomyślałem, że spróbujemy takiego manewru w stawaniu w dryf. No to się zbliżamy już do portu. Teraz będziemy sumować. No spadało się. No niestety normalka na CCS. Od czasu do czasu przychodzą wielkie fale. No i trzeba uważać. Szybciutko podniosłem trap. Więc jesteśmy na Poros i planujemy co dalej, więc wydaje nam się, że popłyniemy na Spetses. To jest chyba 20 kilka mil. Patrząc na prognozę pogody, no to będzie chyba 8-10 węzłów, więc niewykluczone, że będziemy płynąć po prostu na silniku cały czas, no ale może w jakichś porywach czasem się uda rozwinąć żagle. Na Spetses byliśmy już kilka razy, ale nam się bardzo podoba, więc, Tak, bardzo lubię Spetses. więc jeszcze raz bardzo chętnie tam popłyniemy. No, droga. To idę na dziób do kotwicy, Agnieszka będzie za kołem. Więc zobaczmy, jak to wygląda wszystko. Mamy 40 metrów. Mam 40 metrów, bo widać tutaj żółtą kreskę na łańcuchu. Zawsze jest niepokój, czy przypadkiem się nie szczepiliśmy z jakąś inną kotwicą. Właśnie coś chyba tak ciężko idzie. Osła. Jest. Trochę zluzuję, żeby nie było takie napięcie. Dobra. Gotowe. Manewr zrobiony. Płyniemy. Prowadzenie jachtu zawsze wymaga ostrożności, ale przy Poros trzeba mieć oczy wokół głowy szczególnie. Prom łączący wyspę z Peloponezem pływa dość często. Wokół dużo jachtów i mamy do przebycia kanał często zatłoczony i nieszczególnie szeroki. Pływamy po wodach Zatoki Sarońskiej dzięki wsparciu ludzi z Globe Sailor. Pomogli nam w wyszukaniu idealnego jachtu na tydzień. Ty też możesz zajrzeć na ich stronę i zarezerwować jacht. Przed chwilą wypływaliśmy z portu. Płynęła łódka z naprzeciwka. Ja stoję na dziobie i słyszę: cześć! Oglądamy Was! Fajnie. Dziękujemy Wam, że jesteście. No więc postawiliśmy żagle, ale nie jestem pewien, jak daleko zapłyniemy na tych żaglach. Bo wiatr się teraz na 7 węzłów ustalił. Chociaż gdy wyciągaliśmy było 11, no ale to normalne, że spada zawsze, no a prędkość jest 2 węzły. Po drodze mijamy liczne sieci. To coś, na co trzeba uważać. Wypatruj kanistrów bujających się na powierzchni wody. Między Poros a Hydrą jest taka grupa wysepek, która no to jest bardzo taka popularna trasa, więc wszyscy spotykamy tę grupę wysepek i być może zastanawiasz się, czy płynąć naokoło, czy płynąć przesmykiem. Więc tutaj są dwa takie przesmyki. Jeden jest bliżej lądu i nie należy nim płynąć, bo tam jest chyba 1,5 metra. No ale ten drugi przesmyk, którym my właśnie teraz płyniemy, jest myślę, że 20 metrów, może 15. No i wszyscy tędy pływają i jest bezpiecznie, jeśli się oczywiście uważa, bo on jest dość wąski. No ale jeśli czujesz się bezpieczniej, no to oczywiście możesz płynąć nie tu,
tylko tu naokoło. Też fajnie. Tygodniowym naszym rejsie z firmą Globe Sailor. To jest taka firma, która zajmuje się pośrednictwem w czarterach. No i pomogła nam w wynajęciu tego Oceanisa. Wynegocjowali dobre ceny, zaopiekowali się nami. No bardzo fajnie było i jest nadal. Dopytują się, czy wszystko jest dobrze. No a jeśli Ty chcesz popłynąć rejsem, no to oczywiście możesz też skorzystać z usług Globe Sailor. Wystarczy się z nimi skontaktować, można sobie obejrzeć na stronach różnego rodzaju jachty, oni szybko odpowiadają, no bardzo są fajni ludzie, no polecamy szczerze. Płyniemy tutaj sobie powolutku, bo wiatr jest nieduży, ale tak sobie pomyślałem, że spróbujemy takiego manewru, szczególnie przydatnego, gdy się wpływa w dwójkę, tak jak teraz my, czyli mowa jest o stawaniu w dryfie. No to jest taki żeglarski, powiedzmy, hamulec ręczny albo tryb takiej pauzy na morzu. W dryfie jacht się uspokaja, sobie staje stabilnie do fali, no i jest po prostu komfort, tak? Bez nerwów. Płyniemy sobie by the windem, czyli w miarę ostro na wiatr i robimy taki zwrot przez sztak, tak? Ale taki nie do końca, bo zaczynamy normalny zwrot, no i ostrzymy, prawda? Ale nie luzujemy szotów, więc w związku z tym, co się dzieje, żagiel fok przechodzi na drugą stronę, tak? My nie zmieniamy szotów i po prostu trzymamy taki kurs. Trzeba by troszeczkę też genuę zluzować. No i wyrzucamy ster na prawo. I teraz trzymamy taki kurs, żebyśmy nie przeszli z powrotem na drugą stronę. Ster mamy wyrzucony na nawietrzną, no i tak znajdujemy po prostu taki punkt równowagi, tak? Skontrowany fok będzie próbował odpychać dziób od wiatru, tak? A grot będzie chciał go ostrzyć. Więc łódka powinna się ustawić mniej więcej pod takim kątem 40 do 60 stopni do wiatru, albo po prostu stanąć. No więc w zasadzie teraz sobie stoimy, no i się rozpadało w międzyczasie. A jak wyjść z dryfu? Więc żeby wyjść z dryfu, no to po prostu musimy żagiel przerzucić na drugą stronę. Więc ja tutaj luzuję szota z tej strony i wybieram z tej strony. Rach, ciach, ciach. Dobra. No. I zaraz powinniśmy nabrać wiatru w żagle. I płyniemy, no. Coraz szybciej. To, że jest mokro na jachcie, nie powinno przeszkadzać. Więc dlaczego narzekamy? O, grzmi. Tam grzmi. Agnieszka się schowała, tak żeby nie padało. Zimno jest. Zrobiło się zimno. Może jakoś przetrwamy. Na szczęście mamy tutaj daszek. Nic. Więc tutaj, gdzie Agnieszka siedzi, nie pada, ale tutaj pada. Za nami nieco deszczowa hydra. Przed nami Spetses. Bardzo lubimy Spetses, ale portu no to tak nieszczególnie, dlatego że port jest na otwartej przestrzeni i tam bardzo często po prostu są fale. Dzisiaj chyba nie będzie, no bo jest morze bardzo spokojne, niewielki wiatr. No ale zawsze trzeba się liczyć z tym, że jakaś tam fala przyjdzie. No na pewno jest fala od motorówek od dużych statków. No ale jesteśmy w dobrej myśli.
się zbliżamy już do portu. Teraz będziemy cumować. No spadało się akurat. To chyba poczekamy w tym cumowaniu, bo przestanie padać, bo to tak trochę słabo. Tu przynajmniej mamy daszek. A mieszka na dziobie nie ma. Właśnie mi się pojawiło na telefonie 16:20, więc też wiem. Ale w tym jest elektryczność. Kupiliśmy jeszcze 10 euro elektryczność i 6,20 to jest and the electricity card. Okay. Just to show you. Tam był zepsuty chyba, tak? Would you like to check? Yeah, sure. W poprzednich odcinkach opowiadaliśmy o Laskarinie Bubulinie, bohaterce ze Speces. Czas wspomnieć o Sotoriosie Anargyrosie, chłopaku, którego bieda zmusiła do emigracji. Kiedy 30 lat później wrócił z Ameryki jako bogacz, zaczął inwestować w swoją małą ojczyznę. To dzięki niemu gości wyspy wita okazały hotel Poseidon. A piękna w dawnej świetności, choć niszczejąca willa Nate to właśnie jego rezydencja. W czasie II wojny światowej Niemcy przeprowadzali tutaj brutalne przesłuchania. Od czasu, gdy odeszli, budynek stoi porzucony przez ludzi, przygarnięty przez gołębie i pająki. No niestety normalka na Speces. Od czasu do czasu przychodzą wielkie fale. No i trzeba uważać. Szybciutko podniosłem trap. Zacząłem rozglądać się, czy maszty nam się nie stłukują nawzajem z sąsiadem, no ale chyba nie. No i się uspokaja powoli, no ale czasem jest tak. Nagle buch, przychodzi taka wielka fala. Tak jest na Speces. Cześć. Cześć, hej. Hello. To my pływamy. Może nas zasubskrybujesz? To będziemy się widzieć częściej. To nam bardzo pomoże. Dzięki. Dzięki.